Traha riba baranka. E asuntu di unda nos ta pará den e lucha kósmiko ku ta desaroyá rònt di nos ta ser hasí hopi personal den e parabel di e hòmber ku ta traha un kas riba baranka. Lesa Mateo shete, 21 te 27. No ta tur hende ku bisa, Señor, Señor, lo drenta e Reino di shelu, ma esun ku hasi e boluntat di mi Tata ku ta den shelu. Hopi lo bisa den e dianan ei, Señor, Señor, nos a profetisá den bo nòmber, i den bo nòmber nos a saka demoño, i den bo nòmber nos a hasi hopi milager. E ora ei lo mi deklará na nan, Nunka mi no a konosé boso. Bai for di mi, boso ku ta hasi inikidat. P'esei, ken ku tende e palabra aki di mi i hasi nan, lo wòrdu kompará ku un hòmber sabí ku a traha su kas riba baranka. E awaseru a kai, i diluvio a bin, i bientu a supla i a suta duru kontra e kas ei, i Tòg e no a kai pasobra e tabata fundá riba baranka. I ken ku tende e palabra aki di mi i no hasi nan, lo ta manera un hòmber bobo ku a traha su kas riba santu, i awaseru a kai, deluvi a bin i bientu a supla i a suta duru kontra e kas ei, i el a kai, i su kaida tabata grandi. Kiko ta asina spantoso tokante e parabel aki? Kiko ta bin na mente ora bo imaginá bo mes e storia aki? Unda e baranka ta i unda e santu ta? Pa algun hende, santu ta ser hañá solamente na playa. Pero e storia aki probablemente no ta tokante un residensia kantu di laman. E lugá mas probabel ta entre e serunan ku ta lora suave, riba kua mayoria pueblo tabata situá banda di un vaye un kaminda. Hesus ta deskribí dos kas, un trahá djis na superfisie, miéntras e otro tin fundeshinan ku ta bai abou te riba kleps. Lukas seis, 48. E ta igual ku un hòmber ku a traha un kas, kende a koba hundo i a pone un fundeshi riba e baranka, i ora ku a bin un deluvio, e torente di awa a suta duru kontra e kas ei i no por a sakudié, pasobra e tabata bon trahá. No tin manera di bisa e diferensia entre e dos kasnan kompletá te ora awaseru kai den e serunan i un inundashon diripiente bashá bin abou den e vaye. Pa un di e konstruktornan esei no ta problema, pasobra e kas ta firmemente ankrá. Ma pa e otro tin un problema. Sin un fundeshi sigur e kas traha djis riba superfisio ta presa fásil pa e awanan di inundashon ku ta drai rònt. Hesus a kompartí e parábola aki pasobra e tabata sa kuantu nos ta gaña nos mes. Tin un lucha serio Andando i sin yudansa nos no tin posibilidat di sobrebibié. Hesus a prevalesé kontra maldat i ta p'esei e ta ser yamá e baranka. E bataya personal aki kontra maldat por ser gañá Ma solamente si nos traha nos bida firmemente riba dje. I nos por traha riba dje solamente atraves di obedensia na dje. P'esei, ken ku tende e palabranan aki di mi i hasi nan, lo mi kompará nan ku un hòmber sabí ku a traha su kas riba baranka. Mateo shete, 24. P'esei, ken ku tende e palabra aki di mi i hasi nan, lo wòrdu kompará ku un hòmber sabí ku a traha su kas riba baranka. Dje simpel ei e ta, ounke kuantu fe ta un komponente krusial, fe sin obra? Beibel ta bisa. ta morto. Lesa Santiago dos, djeshete, 20 te 26. Meskos, fe tambe, si e no wòrdu kompañá ku obranan, ta morto riba su mes. Ma bo ta dispuesto pa rekonosé, abo, hende bobo, ku fe sin obra ta inútil? Pasobra meskos ku e kurpa sin spiritu ta morto, asina tambe fe sin obra ta morto. I den e parabel aki nos ta mira presis kon morto e ta realmente. Lesa Mateo shete, 22 i 23. Hopi lo bisa den e dianan ei, Señor, Señor, nos a profetisá den bo nòmber, i den bo nòmber nos a saka demoño, i den bo nòmber nos a hasi hopi milager. E ora ei lo mi deklará na nan, Nunka mi no a konosé boso. Bai for di mi, boso ku ta hasi inikidat. Saka demoño den nòmber di Hesus òf hasi profesia den su nòmber tur ta revelá algun tipo di fe den e hendenan aki. I tòg kiko tabata nan destino? Puntra bo mes, riba ki fundeshi bo kas ta traha i kon bo sa e kontesta.